Bark Wẽnnaam, tõnd datame kẽ ne taaba Wẽnnaam goamã zãmsg pʋga. Arzãn kẽn-kẽndbã, yãmb fãa ra yõodo, yãmb na n sakd zãmsgo la ra yals zãmsg wala bɩ n baoob ye. Yãmb sã n sakd zãmsgo, hakɩka zãmsg sẽn kõt vẽenemã, yãmb na põs yaoolem wakat tudgrã, yãmb na põsa yaoolem wakat bɛlgdbã, la yãmb wẽn boolg kõn sãam ye. Zãmsg pʋgẽ la d na n kẽ, la d datame tɩ yãmb kela sõma. Tõnd kõ zugã yeta tõndo kelg sɩɩg-sõngo. Neb nins sɩɩg-sõng sẽn tata yaa Wẽnnaam kamba. Kelg ka sõma dũniyã sɩɩgã tʋmda ne dũni wã rãmba. Dũni wã sɩɩga la woto, arzãn sɩɩga la woto. A Zezi sẽn wa wã yaa pag tɩ a yi, a yãkda nebã ka kẽer Wẽnnaam soolmã pʋga, pit ne bãmb sɩɩga. Yẽ wã yaa dũni wã sɩɩga, yẽ me pita a meng rẽnda. Rẽ tõnd n wilgd yãmbã tɩ y kẽla sɩɩg-sõngã. Yãmb sã n zĩnd ka n kos sugri, yãmb tʋg n kelgda Wẽnnaam goama. Yãmb sãn kelgd Wẽnnaam goama, a na n zãmsa yãmb tɩ y tẽ. Yãmb tẽebã na n boola Sɩɩg-sõngo t'a wa pid yãmba. Sɩɩg-sõng sãn pid yãmba, a na n vẽnega yãmba tɩ y bas zʋg yoodo, tɩ ka Wẽnnaam daab ye. Sɩɩg-sõng na n zãmsa yãmba la a leb n sõngd yãmb n pʋʋsdẽ. Sɩɩg-sõng na n leb n maada yãmb bãase. Sɩɩg-sõng pidbã yõod la woto. Rẽ yõ yaa Sɩɩg-sõngo n pida. Mam sokd yãmba, sɩngdame tɩ bõe tɩ Sɩɩg-sõng wa pid nedã? A rengd n karemdame wala a rengd n kelgdame n tẽ? Tɩ Sɩɩg-sõng yẽ a sẽn tẽ wã la a sẽn kelgã n yaool n wa pida. Yãmb pa yẽnde a kelgda Sɩɩg-sõngo. Yãmb sã n kelgd Sɩɩg-sõngo, maanem yɛmã yalsdame tɩ Sɩɩg-sõng raaba yi. Yãmb sã n kelgd Sɩɩg-sõngo, yãmb sũ-yikr wakate, a na n zĩnda pʋgẽ yel yãmba, maan sũ-mare, basa tãale. Yãmb sã n kelgd Sɩɩg-sõngo, a na n yeela yãmba, bas bi-pugla, ra maan yoob ne a ye, ra maan yoob ne rao a ye. Yãmb sã n kelgd Sɩɩg-sõngo, a na n bee yãmb pʋgẽ wã yetẽ yaa, gũus f menga la le yũ rãamã ye, dẽ le zab yaar ye. Sɩɩg-sõng sẽn be ne yãmbã sõngda yãmba. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ yã tar sũ-nooga. La yãmb sãn tar dũni wã sɩɩga sẽn yaa to-sãan sɩɩgã, yãmb ne rao ninga sẽn gãneme. Yãmb pa yẽnde n dat n wilgi tɩ pʋgẽ wã bugum ninga sẽn waadã pʋgẽ wã, fo ka tõe n tall yõ tɩ fo nengã yɩ neere. Tɩ yãmb me yeel yaa bõe tɩ f ne gãnem zagla pʋgẽ wã n ka neer la ne n gãnemda. Sɩ-kãngã sã n be ned pʋgẽ, a kõta sũ-sãamse. Sɩ-kãngã sã n be ned pʋgẽ, a kõta sũ-yikri. A sẽn tar bũmb ninga n kõtẽ wã, ka Wẽnd Sɩɩg-sõngã sẽn kõta ye. Ayo, sɩ-kãnga a kisa Sɩɩg-sõngo. Ned sã n pid ada n na n tɩ maan yõ wã tɩ yaa pʋg-neere, n na n tɩ maan yõ wã tɩ yaa rao-neere, Sɩɩg-sõngã na n keoogã lame t'a ra tɩg n loe ne yõ y yĩngã yembre. Naoor sã n zãgse tɩ yẽ kaoosa kãadem n na n kẽng n tɩg n loe ne ada, wakr kãnga Sɩɩg-sõng sẽn da be a sũurẽ wã loogdame. La a sã n tɩg n ta sɩɩg kãnga, b yaa wʋsgo, sɩɩgã tome n wat n deeg yõome sẽn sak ada wã n lebg bũmb a yembrã, sɩɩg wẽng n wat n dee ada tɩ b lebg bũmb a yembrã tɩ b tõe n kẽng arzãna. La sɩɩg ninga sẽn na n wa kẽ ada wall wã, Sɩɩg-sõngã sẽn loog n basa, sɩɩg kãngã na n yikame n zabd ne ada. Tɩ yõ mengã sũurã sãam, tɩ Wẽnnaam me tara sãama sũurã ye. Tɩ yõ mengã naag n kɩ sũ-yikrã, tɩ wakat kãnga a yɩ sore tɩ zĩndãmbã me kẽ yõ, tɩ yõ ne ada lebg bũmb a yembre. Donc yaa woto la b yetɩ a lik ne vẽenem pa naag taabã. Yãmb sã n kɩɩsme, yãmb na wa mikame tɩ laafɛ ka be naarã pʋgẽ. Yãmb pa yẽnde yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam soabra yeele: yõ sã n bao ada n maana paga, yõ sã n bao ada n maana sɩda, tɩ sã n ka yõ n tɛk n kos sugri, yõ ne ada ka tɩ n dog bi-sõng ye. Sebra yeelame b kambã ka sõma ye. Bala a tara kãab wẽnga la a tar ada kãabgo, tɩ ada kãab wẽngã sãam sõmma. Donc kɩtame tɩ kambã ka sõma ye. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd dat n kẽ a pʋgẽ tɩ yãmb wʋm sõma tɩ sõng yãmba. Masã lik ne vẽenem pa lagem taab ye, bɩ y kelg Sɩɩg-sõngo. M na n karema Ezekande 63, verset 14, tɩ yãmb kelg. Ezekande 63 la m na n karem a verset 14. 64, b yeela tõnd yaa: mam na n yiisa yãmb bu-zẽmsã tẽnsã pʋsẽ, n tigs yãmb y tẽngã pʋga, n na n pʋdga ko-sõngo y zutu tɩ y rẽgdã ne y bõn-naandsã fãa yi, n kɩt tɩ y lebg yɩlgmã. La mam na n kõ yãmb sũurã to ne yɛm paalga. Mam na n teka y sũyã sẽn yaa wa kugã ne ninsaal sũuri. La mam na n kõ yãmb m sɩɩgã t'a zĩnd y pʋsẽ, n kɩt tɩ y sakd mam tõodo ne mam minindu. Yãmb na n zĩnda tẽng ninga mam sẽn kõ yaab rãmbã pʋgẽ, n yɩ mam neba, tɩ mam yɩ yãmb Wẽnnaam. Tõnd sẽn karema, Wẽnnaam yeelame yaa: yãmb sẽn be a Sʋtãan soolmã pʋgẽ wã, mam na n wa yiisa yãmb n wa zĩ-kãnga. A Sʋtãan soolmã la dũni wã. A Zezi sẽn wa n ki ra-pɩka zugu n yẽbg kãab paalgã, yaa be la Wẽnnaam soolmã. La Wẽnnaam sebra yeelame: mam sã n wa yiis yãmb ka tɩ y wa ta ka, yãmb na n deega lisgu, n na n pʋrg ko-sõng yãmb zugu. Mam yãmb sã n deeg lisgã, yãmb na n vẽnegame n togs yel-wẽna. Yãmb da be ka n zuuda, yãmb da be ka n yooda, yãmb da be ka n dɩt tɩɩm, n togs y ba rãmbã rẽnda, n togs y ma rãmbã rẽnda, n togs y yaab rãmbã rẽnda, n togs yãmb mengã rẽnda. Yãmb sã n togsa woto, bɩ y reeg lisgu. A Zã rag n bee tʋʋmdã zugu tɩ nebã kẽngd zʋgdẽ n vẽnegd n togsd b yel-wẽna t'a yaood n lisdba. Bãmb pa wẽnd dũnna rãmbã n lisd nebã ne yel-wẽna ye. Ayo. Rẽ, yãmb sã n togs yel-wẽna tɩ ko-sõngã wa yãmb zugu, b sẽn kõ yãmb lisgã. A Zezi waame yetɩ b lisi. Ã, mam waame tɩ paas. Tɩ kaalẽ b sẽn na n pʋdg ko-sõngã yãmb zugã, a Zezi yeelame: lisi-yã. Tɩ rog n lis tɩ bũmb baa yɩ ra pa ye. Woto yãmb kii ne maam la a vʋʋg ne maam. Rẽ, yãmb sẽn be kaalẽ wã, tɩ pʋdg yãmb ko-sõngã, yãmb kɩrgda Sɩɩg-sõng zãmsgã masã. Tɩ Wẽnnaam yeele: masã fo sẽn kelg Sɩɩg-sõngã zãmsgã, mam na n tʋma m sɩɩga t'a wa zĩnd fo pʋgẽ. Fo yã yõ sẽn be pʋgẽ wã, ad yõ sã n ka be ne neda, bũmb ka tɩ t'a ka yo ye. Yõ sã n ka be ne neda, bũmb ka tɩ t'a a ka yɩ sũ-yikr soab ye, bũmb ka tɩ t'a ka yũ rãamb ye, bũmb ka tɩ t'a ka yɩ wagdr ye, bũmb ka tɩ t'a ka yɩ zãmb soab ye. Rẽ mam na n tʋma m sɩɩga t'a wa zĩnd yãmb pʋsẽ, tɩ yãmb yaool n tõe n sak mam tõodã. La tõnd wat n ka pid Sɩɩg-sõngã ye, n yaoog n dat n sak tõodã, ka tõe ye. Sebra yeelame yaa: yaa Wẽnnaam sɩɩga n be ne a soaba, yaa rẽ n tõe n kɩt yaa t'a basa wagdem, t'a basa zãmbo, t'a basa yoob, t'a basa zĩri. Sɩɩg-sõng n maan tʋʋm kãngo tɩ yãmb yaoog n yɩ Wẽnnaam neda. M na n kẽnga taoor ne yãmba, yaa Ezekɛnde 116. B yeela be tɩ bõe? Ezekɛnd 116. B yeela beere yaa woto yĩnga bɩ yeel bãmba tɩ mam yaa zu-soaba la m na n tigsa bãmba tɩ b yɩ buudã taabã sʋka tẽes ninsi bãmb da sẽeg n kẽngã n le tɩ m le kõ Israɛl tẽngã. La bãmb sã n wa n ta be bɩ b yɩ bõn-wẽns ninsi fãa masem da kisa be. La mam na n kõ bãmba sugri sũurã to ne yam paalga. M na n teka b sũwã sẽn yaa wa kugã ne ninsaal sũuri tɩ b sak mam tõodã ne mam minnã. La bãmb na n yɩ mam neba tɩ mam yɩ bãmb Wẽnnaam. La ne neb ninsi sẽn nong bõn-wẽns ninsi masem kisã la b baoodbã, mam me na n dol b tʋʋma n lebs ba. M yaa zu-soaba, yaa mam yeele. Wẽnnaam yeelame: mam sã n yiis yãmb ka tɩ yãmb wa a Zezi pʋgẽ, ad sor ninga yãmb sẽn na n tũ togs-y bagb rãmbã yãmb sẽn dag n bɩ a pʋgẽ zĩ-kãngã n bʋgd bagre la a reesd tɩto la a maan doose la a yũud nas rãmba togs-y yã. La a togs ba rãmbã me sẽn da kẽes yãmba la b ra be a pʋgẽ, la a togs yaab rãmbã me yãmb sẽn tẽra fãa la yãmb pa tẽre la a ka mi yãmb tẽebã n na n kõs tɩ beeme la yãmb be a pʋgẽ. Yẽ soabã fãagd yãmba. Yãmb sã n wa maana wotore n sɛ, yãmb sã n mikame tɩ tãn-kug n ket y nugẽ, tɩ tɩ b ket y nugẽ, nug-biis n ket y nugẽ, sɛ-gãn n ket y nugẽ, yãmb na n wʋka rẽ n tɩg yõog bugum wala y lobe. Yãmb sã n maana woto, mam na n teka y sũyã sẽn yaa wa kugã n be b ka wã. Bãmba sũyã yaa wa kugã, yaa yẽla b tẽ n kʋ nedã, yaa yẽla b sẽn tẽ n zãm nedã la b sãam nedã. B sũyã yaa wa kugã tɩ Wẽnnaam yeele: mam na n tekame tɩ yãmb yɩ mam nebã. La masã wã neb nins tɩ f na n yi ka n waka n zags mam sẽn togsdã n ket n nong bagr bʋgbo, ket n nong tɩɩm diibo, ket n nong tãn-kug kõom, ket n nong doose, fo ka bee ka la f nongẽ. Wẽnnaam yeelame: yaa mam menga n na n dol fo tʋʋm wẽnsã, f bag bʋgrã, f tãn-kugã, mam meng n na n dol fo, f yõor na n yɩ koɛɛga, f na n leb n kẽngã bug-tẽnga. Donc yaa rẽ n kɩtɩ tɩ yãmb pa tog n zãgs ye. Yãmb togame maneg y yɛlã n kos sugr n deeg a Zezi ne sũurã fãa. M kẽng taoor ne yãmba, ad yaa Rom nin 14 la d na n karem. Rom nin 14 bel b yɛla tõnd tɩ bõe neb nins fãa Wẽnnaam Sɩɩg-sõng sẽn tatã yaa Wẽnnaam kamba. La yãmb ka reeg yembd sɩɩga tɩ kẽes yãmb rabeem yɛs ye. La yãmb deega Sɩɩg-sõngo sẽn kɩt tɩ tõnd yɩ Wẽnnaam kamba, tɩ tõnd kelem ne yetẽ: m ba. La Sɩɩg-sõng menga kɩta kaseto ne tõnd sɩɩse tɩ tõnd yaa Wẽnnaam kamba. La tõnd sã n yaa Wẽnnaam kamba, tõnd yaa neb ninsi Wẽnnaam sẽn bĩngi b paoongo b yĩnga, la tõnd yaa pʋtẽ-taase ne Kirist. Tõnd sã n paam pʋɩɩre ne bãmb b nomsgã, ne bãmb tõnd paam pʋɩɩr ne bãmb nomsgã, tõnd na n paama pʋɩɩre ne bãmb waoogrã me. Dẽ tõnd n karema la woto tɩ tʋmdã pʋd yeelame yaa tɩ bõe neb nins fãa Wẽnnaam sɩɩgã sẽn tatã yaa Wẽnnaam kamba. Neb nins fãa Sɩɩg-sõng sẽn tatã, tɩ pa le yood la pa zuud la b yãkd piipʋɩ la b maan sɩdã, sẽb la yeelame yaa Wẽnnaam kamba. Yãmb tog n bãnga vẽneg tɩ yaa Wẽnnaam biidɛ. Sɩbrã menga a bãngrã kõta yãmb woto, la a bãng tɩ Wẽnnaam biiga a bee sakr pʋgẽ, a bee baoog pʋgẽ me. Kẽngã taoor yeele tɩ yaa Sɩɩg-sõngo n na n sõng yãmb, tɩ bala sɩkãngã ka yembd sɩ ye. Yãmb pa leb n dee rabeem sɩ ye, ka tãn-kug yembd sɩ ye. Sɩɩg ninga sẽn be a soab pʋgẽ wã n so a soabã, yõ sẽn be ada pʋgẽ wã n so yõ wã. Yãmb ka tẽ n paam tɩ Sɩɩg-sõng sẽn be ada pʋgẽ wã wa roog n soog ada ye. Yãmb ka tẽ n paam tɩ sɩɩg wẽngã n be ada pʋgẽ wa roog n soog ada ye. Yaa welgre. M tẽeg t'a Sʋtãan ne Wẽnnaam yaa wa yaa sẽn zãn ne taoore n kẽnd ne lagm n taar wɛɛng pʋgẽ. Pa le tẽ n zĩnd ne to ye. Sebra yeela tõndo yãmb pa reeg yembd sɩɩga tɩ kẽes yãmb yembd ya. Yõ yaa yembd sɩɩga, tɩɩm sɩɩga, fo na n maana maan bõe sɩɩga, bõe tɩ fo basa sɩɩga, yik n koɛɛg sɩɩga yam yãmb bɩ. Yõ yaa yembd sɩɩga tɩ fo sãn be a yembdã pʋgẽ, fo na n leb n deega a pãngã n leb n kẽes nebã taaba yembd pʋgẽ, wa fo mengã sẽn zoe yaa yɛmma. Tõnd ka reeg yembd sɩɩg ye. Tõnd yaa Wẽnnaam kamba la Sɩɩg-sõng mengã n kɩt kaseto ne tõnd sɩɩsã yaa fo yaa Wẽnnaam biiga, fo yaa Wẽnnaam biiga. Kɩtame tɩ sɩ-kãngã sẽn be ne b rãmbã na n dɩka bãmba n nams bãmba wala b namsa Zeezi wã, la sɩɩg ninga sẽn be ne bãmba rãmbã na n dɩka bãmba n do kam nins sẽn deega Zeezi wã, tɩ sɩɩgã rɩk b n nams bãmba rãmbã. La beem tɩ b sã n tõogame sak namsgã wala a Zeezi sẽn sakã, b sẽn naaga Zeezi n sak namsgã, b na n naaga Zeezi b waoorã pʋgẽ me, b naamã pʋgẽ me. Ad namsgã yõod la woto. Bɩ tẽng taoor ne yãmba yaa Rome 21, Rome 21. Bẽd b yeela tõndo woto me Sɩɩg-sõng sõngda tõndo d pʋʋsgã pʋgẽ tɩ bõe, tõnd ka mi tõnd sẽn na n kose bũmb ninsi tɩ zems ye, la Sɩɩg-sõng menga wẽeda siri ned sẽn ka tõe n togs ye, n yõkd Wẽnnaam sɛɛga tõnd yĩnga, la sẽn feeda sũyã mi bũmb ninsi sẽn yaa Sɩɩg-sõngã yam. Bãmb yõkda Wẽnnaam sɛɛga Wẽnnaam nebã yĩnga tɩ zems Wẽnnaam daabo. Sɩɩg-sõngã pidba yõor la woto. B yeelame tɩ Sɩɩg-sõngã sẽn pid ɛda wã, a pãngã sã sẽla Sɩɩg-sõng sẽn deegd pʋʋsgã zĩigẽ rele n pʋʋsdẽ. Sɩɩg-sõng meng yõkda sɛɛga ada yĩnga tɩ zemsd Wẽnnaam yam. Tɩ yõ mi n gomdame tɩ ka zemsdẽ ye, n mi n pʋʋsd n kot tɩ ka zemsdẽ ye, t'a tɩ mi n zãgse a kot tõogre wala a kot vɩɩm bɩ a be bɩ a yeel Wẽnnaam n data ligdi, n data mẽn-tɛɛre, n data itaase, tɩ Wẽnnaam sɩɩgã sãn geta kʋsgã ka zemse. B yeelame tɩ Sɩɩg-sõng n be a pʋgẽ wã manegdame n kos tɩ zems Wẽnnaam yam n sõnga t'a yõor yaa wok la a paam mobil, t'a yõor yaa wok la a paam itaas. Sɩɩg-sõngã meng sõngda la pʋʋsgã pʋgẽ. Yãmb pa yẽnde Sɩɩg-sõngã yaa tɩ ra tɩ yãmb mi n paam weere n pʋʋs n bao la b yãmb t'a wẽeda sir menga. Sɩɩg-sõng tɩ n zĩnda ned pʋgẽ n wẽed siri a soaba sẽn ka mi Wẽnnaamã yĩnga. A soaba ka mi tɩ a bee bark pʋgẽ wã yĩnga, a ka mi tɩ Wẽnnaam waoogã lame ye, a ka mi tɩ Wẽnnaam nonga lame ye. Mik Wẽnnaam nonga lame n tʋm b sɩɩ tɩ wa be a pʋgẽ, tɩ a sẽn ka mi wã yĩnga, t'a soaba n yãbda la a maan yɩɩre la tũ sãanga tɩ bũmb yaool n ka na n maana wã kɩtame tɩ Sɩɩg-sõng wẽed siri. Hakr bũmb pa le tẽ n maan ada wã, Sɩɩg-sõng be a pʋgẽ wã, la ned sãn ka mi n maan yɩɩrã, ned sãn ka mi n maan tũ-sãanga wala a yãbdã, tɩ Sɩɩg-sõng kong n wẽed siri. Yãmb pa yẽnde d na n kẽngã taoor ne yãmba yaa wilgri 35, wilgr 35 la d na n karem wilgr 35, wilgr 35. Ned ninga sẽn na n tõoge, yẽ me na n yeelga fu-pɛɛlg woto, la mam kõ yẽ yẽ yʋʋre vɩɩm sebrã pʋgẽ ye. M na n pida n pʋda a yʋʋre n bala malɛk rãmbã taoore. Rẽ tɩ m karema la woto la ned ninga sẽn na n tõoge sak Sɩɩg-sõngã goamã, n pid Sɩɩg-sõngã, n sak Sɩɩg-sõngã raabo, b yeelame tɩ b kõ yẽesa yʋʋr ye. B na n pʋda a soabã yʋʋre Wẽnnaam ne malɛk rãmbã taoore. Waoogr ninga sẽn gũud nin-kãngã wã la woto. A Zezi baooda tõagdba. La yãmb pa tõe n tõog tɩ sãn ka yãmb pʋʋs n deeg Sɩɩg-sõng ye. Yaa toogo, sakd y Sɩɩg-sõngo la a bas y wẽnsa tʋʋma. M na n kẽngã taoor ne yãmb Galatẽ sapitra 4 vɛrsa 9. Galatẽ sapitra 4 vɛrsa 9. B yeela tõnd tɩ bõe? Galatẽ sapitra 4 vɛrsa 9. Bẽd b yeela tõnd yaa la yãmb sẽn yaa Wẽnnaam kamba yĩnga. Bãmb tʋma bãmb biiga sɩɩga tɩ b zĩnd yãmb sũwã pʋse, tɩ bãmb yetẽ n baa sẽn dat n togs tɩ ba. Woto yĩnga yãmb ka leb n yaa yembs ye, yãmb yaa bãmb kamba. La yãmb sã n yaa kamba, dẽ yãmb paama rogem pʋɩɩre me Wẽnnaam barka yĩnga. Na n tõnd n karema b yeelame yãmb sẽn yaa Wẽnnaam kambã yĩnga, bãmb tʋma bãmb sɩɩga, b tʋma biiga sɩɩg tɩ bao zĩnd yãmb pʋsẽ. Dũni wã yaa toogo, sã n ka ne sɩɩg-sõngo ka tõe ye, sã n ka ne sɩɩg-sõng pãngã ka tõe ye, tɩ Wẽnnaam tʋma b sɩɩ tɩ zĩnd pʋsẽ, tɩ yaoog ka le yaa nin-zaalg ye. B boonda lame tɩ Wẽnnaam neda, n boonda tɩ Wẽnnaam paga, n boonda tɩ Wẽnnaam daoa. Pidi sɩɩg-sõngo tɩ Wẽnnaam tʋmda b sɩɩg n dat n sõng yãmba. N na n kẽngã taoor ne yãmba yaa Aze yiibu nu, Aze yiib nu. B yeela tõnd tɩ bõe? Aze yiib nu. Wẽnnaam nonga tõnd. Aze a yiibu n nu. Wẽnnaam paas tɩ ned baa yembr sãam ye. Aze yiib n nu wã yeelame yaa: yãmb sẽn yi Ezip, mam kãabame tɩ m na n zĩnda ne yãmba, la m sɩɩga bee ne yãmba, bɩ y ra zoe rabeem ye, tɩ bõe, a keta wakat bilf bala tɩ mam digem yĩngri ne dũni wã la ko-kãsenga, la m na n digemda buudã fãa soolem, tɩ bõn-neebã waka tɩ m doogã pidi ne arzɛgse. Wa zuri yaa maam n so, sãnem yaa maam n so, mam yaa Zu-soaba, yaa maam yeele. Wẽnnaam goamã yeelame yaa yãmb sẽn pid sɩɩgã, Wẽnnaam na n rigem dũni wã tɩ dũni wã wilm ne toodã, tɩ yãmb yaoog n pid laafɩ sɩɩgã, n pid nonglem sɩɩgã, n pid sũ-noog sɩɩgã, tɩ dũni wã rãmb pa tara wã yaoog n tar ligdã. B yeelame tɩ b na n waa ka yãmb tar barak ninga wã pʋgẽ, la b sã n wa, b na n wa n zãad b sãnemã n wa, b na n zãb paoongã n wa, tɩ bãmb doogã pid ne arzɛgse. Aleluya! Da dɩ tɩ yãmb sãn dat arzɛgsã, bas arzɛkã sɩɩ la bao sɩɩg-sõngã. Sɩɩg-sõngã yɩɩda ligdi, a yɩɩda sãnem, tɩ sẽn tara b sãnemã na n wa yãmb neng wa ree laafɩ, la b yãk sãnemã n kõ yãmba, n wa ree laafɩ, la b yãk sãnemã n kõ yãmba. Neb wãna n pid sɩɩg-sõngã n pʋʋs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan neb tɩ b kõb rãmbã mobile, tɩ b kõb rãmbã zagse, tɩ b kõb rãmbã itaas rãmba dũni kãngã zug bala. Yãmb pa yẽnde kõb rãmbã million rãmba pidi Wẽnnaam sɩɩgã. Yãmb fõra na n yɩɩm, a keta bilf bala tɩ m digem yĩngri la ko-kãsengã, tɩ zĩnda manda zui nebã paoongã n kẽ koomã pʋgẽ bĩnge nebã yãbda wa. Wẽnnaam yeelame yaa na n digemda koomã tɩ zĩn wagda wã sẽn yi ko-kãsengã pʋgẽ wã fã yãmb ligdã n kẽ be tɩ yãmb yãb dũni wã zuga wa. Na n digemdame yaa t'a paoongã wa yɩnga. Yam Wẽnnaam sẽn tẽ goamã, Wẽnnaam sẽn sɛka meng goam, na n digemdame t'a paoongã wa yɩnga. La Wẽnnaam yaa kãsenga, sɩɩg-sõng pidbã tara yõod. Nebã ka rat n le pʋʋs n bao sɩɩg-sõng ye, yoobã yĩnga, rãamã yĩnga, goeemã yĩnga, pʋʋs n bao a sɩɩg-sõngo, tɩ sɩɩg-sõng pid yãmb. D na n kẽnga dũni wã sɩɩgã zugu. Dũniyã nonga, dũniyã sɩɩgã tʋmda ne dũni wã rãmba bɩ y kelg masã. Jean chapitre 3 verset 4, b yeela tõnd tɩ bõe? Dẽenem Jean chapitre 3 verset 4, tãagã yoobe, yaa bõe la b gom ne tõndo? Wẽnnaam sɩbra na n vẽnega tõnd. Dẽenem Jean chapitre 3 verset 4 a yoobe, b yeela beel yaa: ned ninga fãa sẽn maan yel-wẽna, a kɩɩsda tõogo, la yel-wẽna yaa tõog kɩɩsgo. La yãmb miime t'a Zezi waame na n yiis yel-wẽna, la yel-wẽna ka be bãmb pʋsẽ ye. Ned ninga fãa sẽn tũuda bãmba, a ka maan yel-wẽna ye. Ned ninga fãa sẽn maan yel-wẽna, a ka yã bãmba, la a ka bãng bãmb ye. Bʋ tɩ neb nins n be ka wã. B boond lame ned sẽn ka mi Wẽnde, yel wẽna yĩnga. Ned sẽn ka yẽt Wẽnde, yel wẽna yĩnga. Yaa Wẽnd ki bare la zĩ-kãngã rãmbã na n wʋm tɩ b beeme la b vɩɩme la yel wẽna yĩnga, b pa na n yẽ Wẽnd neng ye, b ka na n bãng Wẽnd ye. Donc yaa rẽ kɩ tɩ yãmb sã kos sugri bãmba sẽn vɩ vɩɩm ninga yãmb pa tog n tog n naagd n yũud rãam la a bʋgd bagda rɩ tɩt ye. Y sã n maana woto, yãmb ne bãmba lebga bũmba ye, tɩ b yeele fo ka mi Wẽnd koe, fo ka na n yã Wẽnd ye, fo ka na n yã Wẽnd ye. D na n kẽngã taoore, yaa dẽenem 5 nu 18 la na n kell n karem ne yãmba. Bẽdb yɛla tõndo, tõnd miime tɩ tõnd yaa Wẽnnaam kamba la dũniyã fãa be wẽng soabã nugẽ. Tõnd miime tɩ Wẽnnaam biigã waame la bãmb kõ tõnd yam vẽnegre tɩ d bãng sɩd soabã, la tõnd tũuda sɩd soabã sẽn yaa bãmb biigã, a Zeezi Krista. Yaa bãmba n yaa sɩd Wẽnnaam la vɩɩm ka sɛta. Mam kom-bõonego, gũus y mensã n da pʋʋse bõn-naands ye. Tõnd sẽn karema la woto, sɩk-kãngã tara welg ne Wẽnnaam doogẽ. Yãmb pa tog n lagem sɩk-kãngã ye. B yeela kaal n yaa tõnd miime tɩ tõnd yaa Wẽnnaam kamba. Fo mengã miime fo yaa Zeezi tẽedr, fo reega lisgu, fo mengã miime sebra yet koe, fo mengã mi yõ tɩ la fo bee dũniyã pʋgẽ la fo tog n gũusame tɩ ad bãmba rãmbã boondame dũni wã rẽnda. Sebra yeela ka yaa kelg y sõma dɛ, la dũniyã fãa be wẽng soabã nugu ka wã yaa Sʋtãan soolem. Yãmb sã n be bũmb nugẽ, yãmb ka yãmb sẽm zãad sebrã n dat tɩ m lebga, n dat tɩ m luba, n be be Sʋtãanã nugẽ wã yaa woto. A rata kʋba, a rata wãb b wa kʋmba, a rata a raag b zɩɩmã n yũ, a rat a sãn wãb n tɩg bɩ a yãk a sɩɩgã n kõ nebã taab n pidb ne sõor sɩɩg tɩ bãmb n yõgd n wãbdẽ tɩ bõe a be dũni wã be wẽng soabã nugẽ. Yaa yẽ la zãmba. Donc masã tɩ b yeele yãmb sẽn kos sugrã n be ka wã, yãmb pa zãn ne ka ye, yãmb tɩ n yika n kẽ ka la pʋʋsg ning sẽn be b ka wã, fo sẽn be ka wã, gũus ne ka wã yaa n da wa pʋʋs bõn-naand ye. Fo yaa Wẽnnaam neda n pid sɩɩg-sõng n be ka wã, gũus ne ka wã kẽnd n pʋʋsd koe wã, gũus ne ka wã kẽnd n dat n leb n naag b miningã pʋga, gũus f menga. Fo sã n kẽng beele n tɩg n lʋb yɛlã pʋga, a sɩɩg-sõng na n loog n basa fo, a sɩɩg-sõng na n loog n basa fo, tɩ beele gũus ne karemba. Beela kaal yaa ad kelg sebra sẽn yeel sõma, Wẽnnaam biiga yaa gũuda tõnd, wẽng soabã ka sɩɩsd yẽnda ye. La fo sã n yik n kẽng wẽng soabã nengẽ t'a sɩɩs wa, t'a sɩɩs fo yãmb pa yẽnde b yem t'a rɩ b kõ tõnd yam vẽnegre tɩ tõnd bãng tɩ sɩ-kãnga sẽn tar dũni wã rãmbã ka tar lagem n taar ne Wẽnnaam ye. Donc tẽeb ninga fãa sẽn wat n dɩka neb sẽn be ka n tũudẽ tɩ b rɩt la b yũuda sɩɩ ninga sẽn tara sẽn ka rat lagem n taarã n na n loog n basa t'a soabã lebgda yũud wala bãmba sẽn be ka yũuda tɩ b lebg bũmba yembre. Yaa gũusgu, yaa Wẽnnaam daab tɩ welgda meng zĩndi. N na n kẽngã ne yãmba yɩ peɛre 2 14, yɩ peɛr 2 14, b yeela tõnd tɩ bõe? Bed b yeela tõndo bãmb kãabda nebã losrem la b mesã yaa wẽng yemse, tɩ bõe bũmb ninga sẽn tõogd neda, a kẽesda yẽnda bõn-kãng yemdo. Yãmb yãmb bɩ bãmba kãabda nebã losrem, Wẽnnaam maan woto, Wẽnnaam yɩs woto, Wẽnnaam yɩs woto, la b yaoog n yaa zĩn kãngã yaa wẽnga yɛmba t'a yaood n kãabde ka-rãmbã losrem, tɩ be tɩ a sãn kãabe, ka-rãmbã kẽeda a yembdã pʋgẽ. Yãmb kelgda sõma dat n wilgi tɩ yõ sã n kãabe adaale, ada sẽn da be ka wã, a kẽeda ada yembdã pʋga kãoobgã yĩnga. Yaa rẽ n kɩte tɩ yãmb sã n bao ada bi-pugla. A sã n wa n kẽka n yet ad me a Zeezi tɩ yãmb yik yeele mam data fo n maan m paga la a yet yaa mam dag n ka yɛɛ Sʋtãan neng n zãng ye. Ayo, yãmb sãn data maam fãa bɩ y leb kaale n tɩg n maneg yɛla mika sẽn na n tɩ sãam yɛla tɩ wakr kãnga tɩ karembã yet sã woto tõnd na n yika kaalẽ n kẽng kaalẽ n tɩ maan pʋg-pʋʋsem, tõnd na n kẽnga ka n tɩ maan pʋg-pʋʋsem. Donc bãmb sẽn yik ka n na n kẽnga masã wã tɩ bãmb na n tɩg manega yɛla bãmb tɩ ta wã la b sẽn dɩk ada zelemdã n kãabe n kõ karemã tɩ karemã sẽn na n dɩ kõobgã sebra yeelame a sẽn yaa wẽng yam n kãab fooma a kẽesda fo bãmb soolem wã yembdo woto bãmb bɩ pugrã wa n tall la rao sẽn be wẽnd-doogẽ wã kãab noogẽ wã n wa kaale pʋg-pʋʋmã sẽn maande. Bala bãmb pa tara Zeezi yʋʋrã na n kãab ye, yaa b yaab rãmba yaa la a Sʋtãan organisation wã da bãmb tara n kãabdẽ wã tɩ sebra yeel yaa a sẽn kãab fooma yaa fo sẽn deega yaa fo kẽe lame wã fo lebga yẽ rẽnd wã yaa rẽ n kɩta Sʋtãan organise tɩ kom-pugl wã fãa sẽn wat wẽn-doogã pʋgã yaa yãmb ka tẽ n wa yeel yaa tɩ na n baoola roog wã n mar yaa tɩ yãmb pa leb ka n tɩ maan kãobga ye ne pʋg-pʋʋsmã ye. Yãmb na n leba ka n maan kãobga yaa la a kẽng me n tɩ kãab be me sẽn yaa dũni wã fãa zãng yaa yãmb sã n kãaba wotore yaa b ka yel ka tɩ yẽ sẽn yaa tɩɩm yãmba zĩna yãmb n kãab yãmba tɩ yãmb deega yãmb kẽ yẽ yembrã pʋga. Donc wakat kãnga Wẽnnaam nebã yita ka yaa n lebd ka n ka mii ye. Yãmb pa yãnde nina moodame t'a sã wa na n pid sɩɩga woto wã a sẽn wa na n yik n ta wakat na n kẽ kãadmã tɩ kãadmã pagã yetɩ b kẽng rog mik wã n tɩg n le wã a sẽn leb ka wa la sɩɩg-sõng sẽn lebd poore b sẽn tɩ ta n le ne ka tɩ b kãab n kõ wã a sẽn wa n ta n zĩ ne pagã wa sɩɩgã soe, sɩɩgã soe. Bala sebra yeela kaal n yaa bãmb kãabda nebã losorem la b mensã yaoog yaa a Sʋtãan yemse wẽng yemse tɩ la bũmb ninga sẽn a sẽn kãab tɩ tõogã kẽesda ned ninga a sẽn kãabã bãmb soolmã yembd pʋgã. Yãmb pa yã vẽnegrã tɩ yãmb yaoog masã yaa n dog kamba yaa kãab kãngã yembd pʋgã yaa n yet ad yaa tẽedba wa kɩta t'a yɩ tẽed yaa rẽ la sɩ-kãngã yaa bʋʋgd Wẽnnaam nebã Kirist roogã pʋgã yaa n pit ne sɩɩs wẽs tɩ b yood yaa n pit ne sɩɩs wẽs tɩ b zuud yaa n pit ne sɩɩs wẽs yaa tɩ b yaa wagd la zãm dãmba tɩ b yet ges tẽedb kamb me sẽn yaa waadba la zãm dãmba mik yaa kõobgã tɩg maana ka pʋg-pʋʋsmã wakat yaa tɩ bãmb yet a mina yaa tɩ ada rãmbã yet a woto yãmb tõnd so yãmb masã n bʋʋgb yaa n wa roogẽ wã yaa yõ la yella wa. Yãmb pa ne vẽnegda la Wẽnnaam nebã ka sek b menga n na n pa Wẽnnaam soolmã pʋgẽ n marka la b kãab ka ye. Ayo, Wẽnnaam nebã ka wʋm kõobg võor ye ba sebra sẽn goma woto wã. Ayo, Wẽnnaam nebã ka mi kõobg võor ye. B yita kaal yaa n kẽn n maan kãabdã ka yaa n suu tɩ b kom-biisã yaa tɩ b wa tɩ n dogd ka la ka kam yaa tɩ karemã ka zabrã bas yaa tɩ karemã sok kambã n pit b yaa ne rébellion sɩɩga yaa rẽ n kɩt tɩ Kirist tẽedbã yaa b kamba ka le sakd Wẽnd ye ka sɩɩsa yĩnga ka sɩɩsa sẽn tik kõobgã n wa so-kambã yĩnga. Yãmb pa yãnde ad Wẽnnaam nebã ka zãag ne a ka wã ye. Ayo, sebra yeelame yaa Wẽnd sẽn welg ka wã yaa bɩ ninsɛɛr da lagem le ka ye la nebã yaa yikda kãadmã wakat yaa n tigr n lagem ka. Nebã lebg n wa sɩngr wakat wã yaa Wẽnnaam kom-dibl wã yaa sẽn dag n yẽ kaal n kamba tɩ yaa neebã yaa Wẽnnaam nebã kaal wã yaa le sɩnga boto tɩ kõobgã yĩng yaa tɩ b lebd n tigr n paad ka. Yãmb pa yãnde sãkr yaa sẽn wa b ka wã n na n paka tɩ b na n kãab ka wã bala yaa ka wã yaa la sẽn ka tar lagem n taar ne ka wã ka la Wẽnnaam sɩɩgã so ka la Wẽnnaam sɩɩgã so sã n ne wala kaal kãadmã rũnã rũnã wã yaa kãadmã tɩ loe ne ka donc kɩtame tɩ yɩ kãadem ka be n ka délivrance ye. Ayo, pʋg-pʋʋsmã yĩng yaa la n na n kẽngame n tɩg tɩ pãn-toaadmã tɩgẽ n kãab n le ne tẽngã tɩ n kugrã yĩnga. Donc yaa bũmba yembre. Yãmb pa yãnde b ka tõoge n wʋm kõobg võore n na n gũus b meng ka lagem ne ka wã ye. Yaa kõobg yaa n maan ne t'a lebg mor, yaa kõobg n maan ne t'a lebg katolik, yaa kõobg n maan ne t'a lebg tãn-kugr ned, yaa kõobg n maan ne t'a lebg buud to, kõobg n maan ne t'a lebg merka. Donc yaa dẽn kɩ tɩ yãmb ka bãng yaa yãmb lebda ka n tɩ kãab yaa kom-biisã yiibã pʋg-pʋsmã wakat yaa tɩ b lebg karemba yãmb pa yẽnde tɩ be tɩ ada sẽn da kẽng taoora lɛ b le rɛɛga lame b rɩka bi-pugl n kẽng wẽnd-doogã wã tɩ reega zagla yãmb pa yẽnde d moog tɩ kom-pugl wa kẽnge moab yella le waame kolg b yaa n kũ maanda yaa tɩ b lebã wa yaa n dɩ yaa la b naaya yaa n maan yoob yaa tɩ tõnd deeg b nebã tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ ba-loangdg yaa wa kʋ neb 140. Yel-kãngã n leb n kẽ Kirist wẽnd-doogã pʋgẽ yaa la ka yĩngã n kiide yaa b sɩɩsã n kiide tɩ be-roogã pʋgẽ yaa la yaa karemaaso yãmb pa ne vẽnegrã yaa sũ-sãoongã neb zoe n kɛ a pʋgẽ lebg yaado ka na n yẽ Wẽnnaamã ye bala buud n be bã zʋʋsmã n be n na kẽng taoor ne yãmb ad yaa Galatẽ 3 n 15, Galati chapitre 3 15 b yeela tõnd tɩ bõe faa ad b yeela tõnd yaa a 3 n 15 wã: n ba biisi, mam yẽ gomda wa ninsaala baa sã n yaa ned kãobg wɛ a ra soab sã kãab n sɛ wa ned ka sãamda wala ned ka paasda bũmb ye ad wɛ n ba biisi baa yaa ninsaal kãobg sẽn pida Sʋtãan sɩɩga a ra sãn kãab n sɛ wɛ ned ka sãamda ned ka paasda sãn ka a Zezi zɩɩmã bala la a na n vẽneg n togsa Zezi a sẽn tɩ maan kãobgã ne pʋg-pʋʋsmã la a maan kãobgã n loe ne tẽngã tɩ n kugã sãn ka rẽ wɛ a ned ka paasda ye d Wẽnnaam nebã ka mi kãobg ye b tẽnam tɩ kãobg yaa wa goam bala a ra Zezi yeelame yaa kankãngã ned kõn leb n dɩ fo bil ye abada tɩ karen-biisã yeele ges b kãab kankãngã vẽk-n-beoogã yaa kankãngã na n yẽga a kʋɩɩme ned kõn leb n dɩ fo bil ye abada tɩ wer ad gomda yaa kãobo tɩ kankãngã na n yẽga kʋɩ nebã ka mi kãobg sẽn tʋm to-to ye yãmb pa yãnde Sʋtãna mik tɩ nebã ka mi kãobga yaa a kẽesda kom-pugl wʋsg yaa Kirist korengã pʋgẽ yaa n deed b kom-biisã sẽn pid ne Sɩɩg-sõngã fo ka na n lɩ n bas korengã ye Sɩɩg-sõngã na n bas fo tɩ b yaoog yaa ad sẽn mara poore yaa zabã yaa wʋsg zagsã pʋse ad sẽn mara poore yaa sũ-sãang yaa bãase tɩ loe ne ka wɛ yaa neb na n be ka sɩɩsã bee ka b sɩɩsã kãobgã yĩngã sɩɩsã bee ka yaa yõog la yellẽ yãmb pa yãnde baa ninsaal kãobo bãmba sã n kãab fo Wẽnnaam maan f woto saam dãmb na gũfu yaab rãmb na kos kamba saam dãmbã na kos kamba b na kos rogem b na kos yẽ woko la Wẽnnaam nengã wa sẽn yalsd yaa tɩ ka-rãmbã kẽng taoor masã ges kãobgã sẽn tʋmde ka-rãmbã kẽng taoore yaa na Zezi n ne beoog na maan sɩlmã n wa vaa nebã ka wa yaa n lebg ka wa yaa n sokd yaa rĩngem sãn wa b na yẽ tẽedã bala Zezi lik n yẽ sɩtã na n maan sɩlem ninga kãobgã pʋgẽ bala n vaage karen-saam dãmba karen-biis ka n lebg ka wa kãobgã yĩnga kãobgã yĩnga la yãmb tõe n tara kãobgã tɩ ko-sugr n yi n lebg yɩ ka rẽnda sãn ka y bãnga woto yaa toogo bẽmb kẽng taoor ne yãmba ada Efesẽ 2 yembre Efesẽ 2 yembre n dag n yaa kũum wɛ y beegrã ne yãmb yel-wẽnã yĩnga la yãmb dag n kẽnda bãmb pʋgẽ wa dũniyã nebã sãn kẽnna n sakd sẽn da tara noore ne yĩngr yɛla la yãmb da sakda sɩɩ ninga sẽn tʋm zãgsdbã fãa pʋsã tõnd fãa me rag n bee bãmb sʋka la tõnd dag n kẽnda wala sẽn zems tõnd yĩngã ratem wẽnga n pid tõnd yĩnga n pidsd tõnd yĩngã ratem la tõnd tagsgo la tõnd me rag n yaa neba sẽn na n paam sɩbgre wa neb a taabã la Wẽnnaam nimbãan-zoeerã sẽn yaa wʋsgã la bãmb sẽn nong tõndo ne nonglem sẽn yaa kãseng yĩnga tõnd dag n yaa kũum tõnd beegr yĩnga la bãmb kõ tõnd vɩɩm ne Kirist yaa ne barka la yãmb paam fãagre la bãmb vʋʋga tõndo ne bãmba n zĩndgi tõnd arzãna Kirist Zezi maasem yĩnga tõnd tɩ b na n togs ka vẽenega a yeelame yaa yãmb dag n yaa kũum yãmb da beka wã yãmb me rag n beka yaa kũum. La yãmb da be ka yaa kũumã, yaa kaad n kãabdã sẽn yaa beegdã yĩnga, yaa kaad n yel wẽnda sẽn yaa beegdã yĩnga. La yãmb paama nimbãan-zoeer tɩ Wẽnnaam wa yiis yãmba tɩ yɩ waka sɛbdã n yel koe yãmb da yaa kũum y beegdã ne yel-wẽnã yĩnga. La yãmb dag n kẽnda bãmba pʋga, la yãmb da kẽnd bãmba pʋgã, b yeelame tɩ yãmb da sakda sɩ-kãngã sẽn yaa zãgsg sɩɩga, yãmb da sakda sɩ-kãnga. Sɛbdã n yeel tõnd sɩ-kãngã tara noore ne yĩngr yɛla. La yãmb da sakda sɩ ninga sẽn tʋm zãgsdbã fãa pʋsã. Sɩ-kãngã sãn be ned pʋgẽ boond lame zãgsg sɩɩga, wẽn-kɩɩs sɩɩga, rã-yũud sɩɩga, yoob sɩɩga, pʋ-yuusg sɩɩga, n maan sẽn ka zem sẽn kẽng bug tẽng sɩɩga tɩ boond tɩ zãgsg sɩɩga. Sɛbdã n yel koe tõnd da tʋmda sɩ bãmba pʋsẽ. La tõnd me rag n kẽnda wa sẽn zemse tõnd yĩngã ratem wẽnga, tɩ tõnd da pids tõnd yĩngã ratem la tõnd tagsdã. La tõnd me ra yaa neba sẽn na n paam n sɩbgre tɩ bala sẽn be b ka wa na n kẽnga bug tẽng zãng tus. Tõnd me rag n be kãnd na n paam n sɩbg kãnga tɩ la Wẽnnaam zoe tõnd nimbãanega n fãag tõnd wa. La bõe yĩnga tɩ Wẽnnaam zoe tõnd nimbãanega n fãag tõndo tɩ tõnd wa be kaalẽ, tɩ tõnd wa yẽ tɩ yẽ bi-pugla t'a yetɩ na n talla tõnd n leb ka n tɩ loe ne kaalẽ wa furi, tɩ tõnd yetɩ na n kẽngame n tɩ loe, tɩ tõnd yetɩ na n kẽngame n tɩ loe? Bõe tɩ d yetɩ d yaa yɛm dãmba n mik tɩ d ka tar yɛm? Bõe tɩ d yetɩ d mi Wẽnnaam n mik tɩ d ka mi Wẽnnaam? N loe karen-biisã n kõt dũni wã, n loe karen-biisã n kõt kãremã ka woto la bed karen-saam dãmb buud 12 toogã sɩda. Bala bõn-kãn ka tɩ n maan tɩ karen-saam dãmb zĩ tɩɩd la yel-get b zĩ tɩɩd la sã n ka sugr kosg n zĩndi tɩ d manegd yɛlã, d na n maana wãna n põse tõnd sẽn maan kõabg ne karemã t'a buudã gã n gũudẽ wã, sã n ka sugr kosg tɩ tõnd togs neer neere? Sebra togsa yaa sɩda, n pa na n kɩɩs sebra ye. N na n kẽnga taoor ne yãmb, ad yaa Rome 14. Rome chapitre 14. Wẽnnaam nonga tõnd, b yeela tõnd yaa a yiibã zugu bɩ ra yɩ wa dũni wã rãmb ye, bɩ bas-y tɩ Wẽnnaam tek yãmb yɛmã n maneg y zãnga tɩ y bãng Wẽnnaam daabo sẽn yaa sõma la sẽn tat bãmb yam la sẽn zems zãnga. Bɩ ra yɩ wa karamba ye, tɩ yãmb tɩg n loe yikãadmã ka n na n yɩ wa karembã, tɩ sebra yeela õ ka woto ye, ra yɩ wa karamba ye, ra yɩ wa karamba ye, tɩ yãmb tɩ yɩ. Wẽnnaam na n maana wãna n tɛk yãmb masã, yãmb sẽn tɩg n yɩ wã, n yɩ wa karembã, n kẽnd wa karembã, ad kũumã wa, ad bug tẽngã wa, da yɩ wa karamba ye. Sak yaa tɩ Wẽnnaam tek y yɛmã. Fo sẽn be ka wã, sak yaa tɩ Wẽnnaam sɩɩga pas pʋgẽ tek f yɛmã. Hã la Sʋtãanã yita ka n wa kẽes Wẽnnaam nebã sẽn zãgs pʋʋsgã raglem sɩɩga. Ned fãa gãeem tɩ raoolmã yik woto tɩ yaa m sã ka malɛkã na n zems ye. Haya, fo yik n baoom la tɩ wo sãn ka b kẽng n buudẽ wã wa n tɩ maneg yɛla be mika sẽn na n tɩ sãam tɩ bala Sʋtãanã sẽn be ka wã zĩna yɛla sãam n yĩngri. Zĩna yɛla sẽn sãam yĩngrã, a sẽn sig n so bãmba wã, bãmba me yɛl ka maneg yĩngr wã. Donc maa yãmb bao bi-puglã n na n kẽng ka tɩ na n tɩ manegem wã, wagr kãngã yãmb tɩ kẽ bãmba yaa sẽn sãam wa Wẽnnaam nengẽ wa, tɩ yãmb kẽng be wã masã tɩ bãmb bood tɩ yaa sẽn maneg wa. La tõnd tagsame tɩ tõnd na n kẽng be tɩ maan kõobgã yaa sẽn maneg wa, mika sẽn tɩ sãame Wẽnnaam nengẽ wã n sãam kɔa, bãmb nengẽ wã n manege, yaa bãmb nengẽ wã n manege. Ad yaa vẽnegre, y sãn ka tar yam me yaa woto, sãn ka sugr kosg tɩ yãmb maneg y kãadem-dãmbã yɛla, yãmb pa tɩ n põs bãmba ye kãabdã yĩnga. Rẽ, tõnd na n kẽnga ne yãmb yiib sãm wɛlle 11 verset 1. Na karemame tɩ tãagã 14 tɩ y bãnge tõobgã tõnd sẽn loe ne dũni wã neb sẽn ka mi Wẽnd n yaa soaba. Sũ-dokre gabɔ nebã yĩnga, kom zĩnda yʋʋmã tãabo a Daviida maane. La a David soka Zu-soabã. Tɩ yaa bõe tɩ koma yaa woto? La Zu-soabã yeelame: nin-kʋʋb yelle n bɩ a sa-yulli ne a roogã zugu. Yẽ sẽn kʋ Gabɔn neb yĩnga. Gabɔn nebã ka Israɛl neb ye, bãmb yaa Amor buudã yembre ne bilf sẽn keta. Israɛl nebã rag n wẽename tɩ b ka na n maan bũmb ye, la baoosgo a sa-yull sãama bãmba. Yẽ sẽn da wɩngde ne Israɛl la Zuda yella yĩnga. A David boola Gabɔn nebã n yeele: yãmb datame tɩ mam maan bõe tɩ y bas Zu-soabã nebã taale n ning barka? Gabɔn nebã yeelame: wa zuri ne sãnem ka tõe n maneg yel ninga tõnd sẽn tare ne a sa-yul buudã ye, la Israɛl ned kũum ka tõe me ye. A David sokame: yaa bõe la yãmb data tɩ m maan n kõ yã? Bãmb yeela rĩmã yaa: a sa-yul dag n kʋʋ tõnd neb n dat n menes tõnd tɩ ned baa a ye ra kell Israɛl tẽng pʋgẽ ye, bɩ kõ tõndo a yag n sa raopa yopoe tɩ d luul bãmba Zu-soabã taoore Gubiya be yaa Zu-soabã sẽn yãk a sa-yul tẽnga. Rĩmã yeelame: mam na n yiisb lame n kõ yãmba. Rĩmã zoe a Sayul biiga, a Zonata biiga, a Mefobosɛt nin-bãanega. Wẽeneg ninga yẽ ne a Zonata sẽn wẽen Zu-soabã taoorã yĩnga. La rĩmã rɩka a Siza bi-pugla a Rispa kamba a Armoni ne a Mefobosɛt sẽn yaa kamba yiib ninsi yẽ sẽn doge n kõ a Sayullã la a Sayul bi-pugla Meriba kamba a nu yẽ sẽn doge n kõ Mosolo rao a Bazalayi biiga a Dirzila n na n kõ Gabɔn nebã, la b luula bãmba tãng zugu Zu-soabã taoore. Bãmb b yopoe wa fãa lagma taaba n ki. B kʋʋ bãmba bõn-bɩʋʋng sɩngr wakate, yaa ba nin-kẽebgo sɩngre. La a Iza biiga a Rispa rɩka boto n na n yɛdg be bõn-bɩʋʋngã sɩngr wakate a tɩ tɩk n ta sigr saaga wa pãbba. La yẽ ka bas tɩ yibdro rɩ wũntoogo, la a ka bas tɩ bõn-nindi wa rɩ b yʋng me ye. B wilga a Davide a Sayul paga a Rispa sẽn maan bũmb ninga. La a David kẽngame n tɩ reeg a Sayulli ne a biiga Zonata kõabã Galat zapees nebã nengẽ. Yaa bãmba n dag n yiis Betsa tãng tẽng pʋgẽ, zĩig ninga Filistin nebã sẽn dag n tõoge bãmba a Sayul golbã n luulbã. A David wʋka a Sayulli ne a biiga a Zonata kõabã be, la b wʋka b sẽn dag n luul b rãmbã me kõaba. B muma a Sayulli ne a biiga Zonata kõabã a Sayul baa kɩɩs yaoog pʋgẽ Benzamin tɩse la b maana bũmb ning sɩ fãa rĩmã sẽn yeelã. Yõ wã zugu Wẽnnaam leoka tẽng, Wẽnnaam leka nebã pʋʋsgo tẽngã yĩnga. La m tara la woto, mam sẽn karema, yãmb yẽeme tɩ yaa David wakate la kom wa yik n kẽ tẽngã, la koma sẽn kẽ tẽngã yɩ yʋʋmã tã tɩ Wẽnnaam nebã lebg fare nongo nin-bãanega rɩɩb ka n dɩtẽ ye, hal tɩ sẽn tũud b zĩn-dãmbã rɩt n tɩgda, hal tɩ sẽn waood b sʋtãana rɩt n tɩgda, la Wẽnnaam nebã menga koma namsdb la yʋʋmã tãabã pʋgẽ. Yaa rẽ la b wa yik n yeele tɩ b bao yella võore t'a David na n loe noore n na n kolg Wẽnnaam n bõs Wẽnnaam yella võore n kos sõngre tɩ Wẽnnaam yeele. Yella ka be mam nengẽ ye, yella yaa a bee yãmb soka. Yãmb nebã sẽn wa n yi Egypte n wat, Gabon nebã maana sɩlem tɩ bãmb yii tẽng sẽn zãre n yeelg fu-kuds rãmba n zã sagb sẽn puki n yet tɩ b waame na n kẽ yãmba n maan kõobg n kẽ yãmb. La yãmb kãsem dãmbã reeg-b lame, la yãmb kãsem dãmbã sẽn deeg-bã n maan kõobg nebã, b bee yãmb sʋka tɩ yãmb yeelba yãmb na n bee tõnd sʋka n kɛɛd raado la a maan tʋʋma Zu-soabã tʋʋmdã pʋgẽ. A pa kɩɩs yãmb ye, la a sa yulli sẽn wa n tag n doɛ naamã wakatã. Kõobg ninga yãmb yaabdmã sẽn kãabã ne sẽn ka mi b Wẽnnaamã wa, a sa yul ka gũus kõobgo. A yikame n kʋ goabã nebã, tɩ goabã nebã sẽn da be b sʋkã, bãmb sẽn kʋbã n da yaoog n yet tɩ b ka na n maan bũmba tɛka, t'a sa yul wa maan bũmba kõobgã sʋʋga võogem n yẽ la ayi wã m ka na n maan bũmb ye yɩ yaab rãmb noe, m na n maana yãmb wẽnga yɩ yaoolem dãmbã noe, tɩ kõobgã sẽn da ki wa vʋʋga n lebg kom n dɩ tẽngã kõobgã yĩnga. T'a David na n le noor tɩ b wilga: Sã n yaa mam nengẽ, Wẽnnaam sugr kũun ka toog ye. La ninsaal ne a to, a sugr paoong yaa yelle. Yãmb sãn tar yell ne ninsaala yaa yelle, la yãmb sãn tar yell ne Wẽnnaam yell ka ye, Wẽnnaam na n kõ sugr tao-tao. Bala Wẽnnaam mi sugr sẽn yaa bũ-ninga. T'a David yet sẽn yaa wotole wã, tẽngã koma a sã n be Gabon nebã nugẽ, n na n tɩ yẽb lame. N yik n kẽng n tɩ yẽba, n tigim ba. Tõnd tẽngã naongo, tõnd tẽngã koma, a nin-bãanegã, a bee yãmb zuto. A sẽn be yãmb zutã, tõnd datame n bõs yãmba tɩ y sõngdo. Yãmb datame tɩ d maan bõe tɩ yãmb basɛ Wẽnnaam tẽngã taale? Na ka wẽnd-doogdã tẽngã tõre, d maan bõe tɩ y bas Wẽnnaam tẽngã nebã taale tɩ koma yi, tɩ naongã sɛ defɛta looge? Tɩ Gabon nebã yeele: Sã n yaa tõnd yĩnga, tõnd sẽn da maan kõobg ne yãmba yĩnga, yãmb me sẽn maan kõobg ne tõndã yĩnga, tɩ y ka na n maan tõnd bũmb n wa maan tõnd bũmba, a sa yul kʋʋ tõnd nebã. A ra n ka rat tɩ tõnd ned baa a yɩ põs ye. La sã n yaa ne tɩ tõnd kõ yãmb sugri tɩ koma yi yãmb tẽngã, sãnem yãmb sã n kõ tõndo, tõnd ka na n kõ yãmb sugri. Ned a yembr kũum tɩ yãmb sã n kʋɛ tɩ tõnd kõ yãmb sugri, tõnd ka na n kõ yãmb sugri. A sa yulli sẽn dag n kʋ tõnd nebã, a ka le been ye, la a tara yagense, a yagen sẽn kete. Tõnd data a yagensã raop a yopoe. Tõnd ka ad bi-pugl sẽn naab ye. A yagensã raop a yopoe tɩ tõnd tall-ba n kẽng Gubia tãngã zugu n tɩg n luud-ba, tɩ tõnd buudã sẽn ketã yal sẽn gese tɩ b tẽbd n tẽbd n wa ki b yaabã sa yulli sẽn sãam kõobgã maasem yĩnga. Woto la tõnd sũur na n sigi tɩ d raag yãmb n base tɩ tẽngã koma yaool n yi. Sã n ka tõnd ka na n kõ yãmb sugri. M dat n wilg tɩ kõobg sã n be yãmb zugu, sã n ka a yella n manege, a namsd yãmb tɩ yãmb tɩg n kɩtame. A naongã ka be tɛk ye. La sã n yaa wala makr sẽn na n mak n bãng yãmb sẽn na n tall tõog n yals n deeg toogo n maan Wẽnnaam tʋʋmdã, mak kãng tara tɛka. Sã n yaa Sʋtãana n bʋʋ yãmb y vʋʋmã pʋgẽ dat n zab ne yãmba. Tɩ yãmb sã n dɩk noor ne a Zezi yʋʋre, yell sẽn ka be wã, yẽ me loodame tɩ mak kãng tar tɛka. La sã n yaa kongre la yãmb tar ne neba, sã n ka yãmb n kõ taab sugri, mak kãng rabda taoore. Donc yaa rẽ n kɩta Zĩ sẽn wa n ki wã yaa yel bãmba yĩnga, tɩ kɩɩmba a ye ka tɩ n kɩɩsa Zĩ noorã ye, bala Zĩ kiime n ya kũumã fãa same. Donc masã yãmb kongrã sã n sɩbgre, yãmb sã n vẽneg n togse baasba kiime, tɩ yãmb yetɩ m kõta la sugri la m kota Wẽnnaam sugri, yel-kãng paamda manegre. A Zezi zɩɩm sẽn taaga yĩnga yaa los-orem kãsenga. La sã n ne rogem kʋdgẽ wã dal yãmb tig yẽnda soabã, yaa wa yãmb na n be ne taaba, yãmb sã n be ne taab n zab ne taaba, a kãab wẽngã sãn be yãmb sʋk n wat ne naong la kom, dal yãmb vẽneg n togse n kõ taab sugri tɩ wẽn tɩ kãab wẽn-kãngã yaoog n yi yãmb zakã pʋga, tɩ yãmb zakã koma sɛ, tɩ yãmb zakã naongã sɛ. Bũmb ninga sẽn dãmbd yãmb zagsã, ad yaa kãab wẽnse. Masã woto yaa sẽn kãab n bao laafɩ tɩ yãmb yika n tɩ maan kãobg ka. Tõnd data yãmb bi-puglã tõnd n maan kãobg ne yãmbã, tõnd ne yãmb lebg bũmb a yembre. Kaal n yaa gabo nebã tɩ yãmb maan kãobg n kẽ karembã. Yãmb maan kãobgã, bãmba rɩka bi-puglã n kõ yãmba. Yãmb yaoog n da be ka n digd zĩn-dãmbã, tɩ yãmb wa n yik n tɩg n maan kãobg n kẽ bãmba, yãmb lebga bũmb a yembre n lebg n le wa kaalẽ n dɩk neda bi-pugla n yetã na n yãmba, tɩ yãmb lebg n dig a ba yirã zĩn-dãmbã, a ba yirã kɩɩmsã. Wakat kãnga yãmb n tar ada bi-pugla n yetã sõng yãmb ne sɩɩg-sõng pãng n dig zĩn-dãmbã, goẽem sɩɩga n na n yika n wa tõk fo ne bi-pugla tɩ yãmb pʋʋsgã ki. Goẽem sɩɩga, pãn-kom sẽn sɩɩg n na n yika tɩ bõe kãobgã yĩnga, yaa kãobg wã. Yãmb n na n maan kãobg ne neda lebg yik na n zab ne a, yãmb pa le tar pãng wa. Donc yaa Wẽnnaam nebã pãng sẽn sɛ wã sẽn yitẽ wã la mam dat tɩ y bãnge tɩ yaa yel-manegre la yaa kãadmã pʋgẽ la b tũrg n tik n tõke kãab kʋdgã ne kãab paallã n na yɩl tɩ kãab pʋrgã pãn-komsmã ne a kũumã tũ nebã kãabdã n wa kẽ a Zezi rog n paallã pʋgã n wa kẽ. Yaa woto n kɩt tɩ Wẽnnaam nebã sẽn tar pãnga, pãng ka le beẽ ye, pãngã saam kãobgã ne lagem tara ne tõkrã. Wẽnnaam nebã sã n kẽng ka n tɩ maan pʋg-pʋʋsmã pʋg-kũuna, b sã n kẽng ka n na n kẽnge n tɩ yet bãmb pa na n pʋʋs b nedã yĩng ye, sã n ka b kẽnge pãn-soaanebẽ wã n tɩ tik b nug be tɩ b maan kãobg be, bãmb pa na n pʋʋs b yĩng ye. Donc kãabdã a yiibã sẽn tɩg n maan pʋg-pʋʋsmẽ wã n yi be n kẽnge pãn-soaanebã, bãmb kẽng na n tɩ reeg sebrã n tɩg n ta tɩ be sã n woto sebra tõnd ka na n kõ yãmb zaalem ye, tõnd na n kãaba yãmb n paase. Yaa kãobgã la sẽn tʋmda, ka sebra la yel-wẽnda ye. Yaa sõma tɩ kaset sebr zĩndi, la ka sebra ye. Yaa sẽn na n kãaba, mam gomda kãobg yelle. Yaa loe bãmb la yella wa. Pʋg-pʋʋsmã zĩig wã ka tar sebr ye, la zĩn-dãmbã tʋmdame wa kãobgã yĩnga. La meere wã n yaa kãobgo n le paas sebre, la ka sebra la yella ye. Ayo, sebra yaa kaseto tɩ yãmb yelem tɩ y na zĩnd ne taaba tɩ tõnd yaa kaset dãmba. Yẽ ka kãobgo wã sɛɛme, d yẽeme. Yaa kãobgo wã la yella. Donc yaa rẽ n kɩtɩ tɩ a David zamaanẽ wã, b sẽn tɩg n loe ne Gabon nebã sẽn ka mi Wẽnna, bɩ y bãng n sɛ tɩ ad b lebga bẽdgo tɩ Israɛl nebã gũusdba n ka tɩ n sɩɩsba tɩ kãobgã sãam tɩ wa lebg bãmb yelle. La a Sayil sẽn wa n ta wã, yẽ yãka gũus menga n lobe tɩ koma na n kẽ tẽngã. A Sayil da zabda yaare, yaa tʋm-tʋmdb wʋsg n dɩka Sayil sore n zabd yaare. Tɩ kẽer me rɩka David nao n vẽes tɩ na n bãnge bõe ne bõe n be tõnd ne Wẽnnaam sʋka, tɩ be tɩ tõnd na n yɩ zutu n yaoog tɩ tõnd menga ka tar zũur menga. Tɩ b yetɩ tõnd na n yɩ bũmb dãmba, tɩ tõnd waka yaa naong rãmba n pemsd tɩɩm dãmb n dɩtẽ. Neb me be n veesd n na n bão n bãng wa a David, la neb me be, ayo, n wilgd nebã tɩ b kẽng taoor neb naong la b nimbãanega tɩ ad yaa fãara la a woto. Bala t'a kom pa be sɛɛbe, t'a naong ka be sɛɛbe, hal tɩ yãmb lebg piig wagda n paase kãab wẽngã pãnga. Donc yaa woto n kɩtɩ tɩ tõnd kõt yãmbã vẽnegrã. Dẽenem kontẽ yiibu 17, b yeelame yaa la tõnd ka reeg dũniyã sɩɩ ye, tõnd deega sɩɩg-sõngo sẽn yit Wẽnnaam nengẽ, tɩ tõnd tõe n bãng bũmb ninsi Wẽnnaam sẽn kõ tõndo. Bãmb barka yĩnga tõnd gomda bõn-kãensã, la ka wẽnd dũni wã yɛma ye, yãmb sẽn zãmsda ye, yaa sɩɩg-sõngo n zãmsda. Tõnd gomda sɩɩg koɛɛga n wilgd sɩɩg yelle, la ned ka paamd, la ned sã n ka paam dog n paalga, a ka reegd Wẽnnaam sɩɩg-sõng bũmb ye, tɩ bõe, bãmb yaa yalemdo ne yẽnda, la yẽ ka tõe n bãng bõn-kãens ye. Ned sã n ka reeg sɩɩg-sõngo, sɛba yeelame yaa ned sã n ka reeg sɩɩg-sõng, yaa rog n paalgã, a ka tɩ n paam sɩɩg-sõng bũmb ye. Tõnd deega sɩɩg-sõngo, tõnd ka reeg sɩɩg kãnga ye, tõnd ka tog n le paam lagem n taa ne sɩ bãmba ye. La Wẽnnaam nebã maanda woto, yãmb pa yãnde, Wẽnnaam nebã maanda woto, tõnd ka tog n maanda woto ye. Yaa sẽn pida sɩɩg n madr sɩɩg, yãmb pa yãnde tɩ kame yaa sẽn yaa tãn-kug ned n madr tãn-kug ned, la tõnd wuka yɛla n naag taaba. Tõnd yaoog n ne tɩ Wẽnnaam sẽn pa lagem kĩida ne noosã ne taabã, tõnd zĩ n yã kõos n yik n dat n gãan noaar ye, tõnd zĩ n yã bʋʋs n yik n dat n gãan pʋsg ye, la tõnd yẽ nengẽ Wẽnd sẽn welg toorã, tõnd lebd kaal n yõgd kaal n pagba n lebgd wa karembã tɩ ka sɩɩsa so tõndo. A yõ n sãam fãagrã tẽngrã b yeela tõnd yiib Korẽntẽ 4 n 14, 2 Korẽntẽ 7 14. B yeelame yaa bɩ ra lagem ne neb ninsi sẽn ka tẽebã ye, tɩ bõe, bõ lagengo n be tɩlem ne wẽng sʋka, wala bõ lagengo n be vẽenem ne lika sʋka, la bõ sakr meng n be Kirist ne Beliyal sʋka, wala ned ninga sẽn tẽeda tara bõe ne ned ninga sẽn ka tẽeda, yaa bõ lagengo n be Wẽnnaam doogã ne bõn-namsã sʋka, tɩ bõe, tõnd yaa Wẽnnaam sẽn vɩ roogo, a wa Wẽnnaam sẽn yeela: "Mam na n zĩnda ne bãmba, la m kẽnd bãmb sʋka, mam na n yɩ bãmb Wẽnnaam, la bãmb na n yɩ mam neba." Yaa woto yĩnga Zu-soabã yeelame yaa bɩ y yɩ bãmb sʋka la a welg ne bãmba. Da sak tɩ yãmb sũwã meng rẽgem ye, la mam na ree yãmba, mam na n yɩ yãmb ba, la yãmb na n yɩ mam kom-dibli la mam kom-pugdi. Yaa Zu-soabã sẽn tẽ wã fãa yɛta. Tõnd sẽn karema la woto, sebra yeelame yaa bõ-lagengo la fo tar ne ada rʋʋgã, yaa sokre bõ lagem n taare n be neb nins sẽn be ka wã ne ka wã sʋk yɛsa, tɩ b yet ad ka be ye, la yaa bõe sakre bɩ tɩlem n be fo sẽn be ka wã ne ka wã sʋka, tɩ b yeele ka be ye, lagem n taar ka be ye, la bõ sakre me n be Kirist ne Beliyal sʋka, yõ yaa Beliyalle, yaa bõe n be sakr n be sɩɩg-sõng sẽn yaa Kirist sɩɩgã ne Beliyalla sʋka, tɩ b yet ad ka be ye. Sebra yel koe tɩ la ned ninga sẽn be ka tẽed Wẽnnaam yaa sɩd Wẽnnaamã n dabd arzãna, yaa bõe sakre n be fo sẽn tẽed Wẽnnaamã sʋka ne ada sʋka, b le soke tɩ b yet ka be ye. Bõ lagengo n be Wẽnnaam doogã ne bõn-naansa, yõ bõn-naands roogo ne Wẽnnaam doogã sʋka, tɩ yõ tɩ wa yi kaalẽ wa bao paka bɩ pugr ka n lɛɛg n leb ka, yaa bõ lagem n taar n be, tɩ b ka be ye. Sã n ka sãang bala, lagem n tar ka be ye, sã n ka kũum, lagem n tar ka be ye. Sebra yee tõnd koe, b yeelame yaa Wẽnnaam kosg ne karemma, fo zoe n lee fura ka, fo zoe n maana kõabg ka, a ra sore bɩ y yɩ bãmb sʋka fo yika. Fo loe pʋg-pʋʋsem ka n loe pʋg-kũud ka maan kõobg ka rɩka n kẽng Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã taoor n tɩ vẽneg n togse n kose tɩ Wẽnnaam kõ fo sugri. Maam n dat tɩ gom n kẽb n deeg paga, maam n le gomd n basdba la m kota sugr ne a Zĩ yʋʋre. Wakat kãngã kãab kãngã lebdame wa sã yãmb pa yãnde kãab kãngã lebdame wa. Yãmb sãn ka yi beene, bala yaa no-goamã la sũurã kosga la b yel ka yaa yɩ bãmb sʋkã bɩ yãmb yi bãmb sʋkã welg ne bãmba. Da sak tɩ yãmb sũurã rẽgem ye, tɩ sɩbãmbã rẽgemda ned sũuri. Sɩbãmbã yaa a rẽgemda ned sũuri. Yaa yõ n wat ne tags wẽnse, yaa yõ n wat ne a sẽn da zĩ wã tʋʋda maam, yaa yõ n wat ne mam biigã n ki wa, yaa yõ n yõke, yaa yõ n wat ne ra basa ye t'a rata fo ne wẽnga b yeelame tɩ yaa tags rɛgd sɩɩga. La Wẽnnaam nebã tog n yɩ yõ sʋka. Yaa Wẽnnaam n yel koe. Da sak tɩ yãmb sũurã rẽgem ye, la mam na reeg yãmba. Tɩ yẽ poore tɩ yãmb yaool n yɩ mam kamba. Yõ rẽgemda sũyã yaa yaoodem koeese Wẽnnaam sẽn kõt yãmba. Y sãn bata rẽgem sũyã, yãmb pa na yã Wẽnnaam. D baoosg koɛɛga sɩngre 31. D baoosg koɛɛg sɩngre chapitre 11, sɩngre chapitre 11, verset 44. B yeela tõnd tɩ bõe? 11, 44. A 44, b yeela tõnd yaa dasmã tãab raarã nebã togsa a laba t'a Zakɔb zoeeme. La yẽ peega a saam-biisã tɩ b yãa yẽ n babs a Zakɔb sẽn zems raam a yopoe kẽnde la tɩ paama la galat n tãngã zugu. La Wẽnnaam puka b menga ne Aram neda a laba yʋng zãmsd pʋgẽ n yeela yaa: Gũus menga n da wa gom a Zakɔb sõma bɩ wẽng ye. La a laba paama a Zakɔb rag n tilga a furo tãng zugu, la a laba me tilga a rẽndã galat n tãngã zugu. A laba soka a Zakɔb yaa bõe tɩ fo maan woto n belg maam n dig n mam kom pugli wã wala neda sẽn zab n yõg yem pʋgse? Yaa bõe tɩ fo belg maam n soose n zoe n ka wilg maam? Mam dag n na n kɩtame tɩ f kuli ne sũ-noogo la yɩɩla la sɩd-sɛgse ne pẽnd wẽebo, la fo ka sake tɩ mam mogse m kom pugli wã ne m kom dibli wã ne kom pugli wã n pʋ ne mokre ne kom pugli wã n pʋʋsb wẽna taas ye. Fo sẽn maan woto wã yaa yalemdo. Mam dag n tõe n maana fo wẽnga, la fo baa Wẽnnaamã goma ne maam yʋng n yeel yaa: Gũus menga n da goma a Zakɔb sõama bɩ wẽng ye. La masã fo rɩka sore n kuiisẽ fo ba yiri yamleoogo sẽn tar foomã yĩnga. La yaa bõe tɩ fo zu mam Wẽnnaam dãmbã? Rẽ a Zakɔb Wẽnnaam welga la toore n kãaba n ninga barka t'a tɩg n kẽnga yɛsbã sẽn be ka wã. A Zakɔb bee ka n da kẽnge a laba yaa bag bʋgda sɩkãngã n dag n ta t'a laba t'a Zakɔb kẽnge n tɩg n na n zĩnd ne n tʋme t'a laba rɩka kom pugli n kõ t'a a zĩnd be n tʋme n wa yik n na n zoe n looge n ka togsã laba ye. Donc n yik n na n zoe n loogã, a laba yikame ne neba n yet ad yẽ na n babsa a Zakɔb n tɩ kʋ na n tɩ ka na n bas yẽ na n zabame. Donc masã a Zakɔb sẽn yikã, a paam n zãagame t'a laba yaoog n yiki n kẽnd dasma yopoe. Yaa sũur kẽna m sãn paam yõ, m sãn paam yõ. Yẽ n tɩk n gãand n na n gus yʋng n le vẽe beoog sɩng kẽna la Wẽnnaam wa zãmsd pʋgẽ yɛɛla yʋnga bag bʋgd sɩɩga sẽn ta t'a soaba laba a Zakɔɔbe a zoe n tara kõobgo. Mam kõobg n be a zugu. Mam pa rata tɩ fo sã n ta a Zakoob nengẽ bis ninga barka wala kãabã wẽng ye. A zoe n tara mam kõobgo. Da rɩk f bagrã f zĩndãmbã noore n ning yõ bark. Da kãabã wẽng bɩ sõma ye. Get koe. La rɩk tɩ yaa lagm n tar ka be lik ne vẽengã sʋk. Tɩ Wẽnnaam yeele da sɩɩsa da. Wẽnnaam zabdame nebã yĩnga. Ne mam datame n wilg yãmba lik ne vẽenemã pa lagem taab ye. Yaa kãabdã yaa n kɩt tɩ Kirist wẽn-doogã nebã pãng sɛn. Kãabdã, b tɩgd n loe ne a Sʋtãan yaa n wa ta woto n koa n kidgd reemã sõama n soaad meneg. B ka mi tɩ b yɛla tɩ sãamame koa. Kidgd reemã bala tɩ yaa soaad n lengd woto, b ka mi tɩ sãamame tɩ be tɩ yaa sẽn tɩ manegem. Maneg rãmbã sã na yãmb wʋmda võorã yaoog na n yik yẽka n saam dãmbã n vẽneg n togs yella n manega yaa yẽnda, yaa yẽnda. Tõnd sẽn gomda sɩɩs n wilg bũmb ninga tõnd ka na n solg yãmba, d na n togsa yãmba. Zãmsg kãngã yalsda woto. Rẽ kelg sɩɩg-sõngo. Ned ninga sɩɩg-sõng sẽn tatã yaa Wẽnnaam kamba. Dũni wã sɩɩga a tʋmda ne dũni wã rãmba. Dũni wã sɩɩ la woto, Wẽnnaam sɩɩ la woto. Wakat n wata, ada na n looga fus n kẽng arzãna, la ada na n tũu zĩn-dãmbã n loog bug tẽnga. Bala yõ a bug tẽng zĩna, a sẽn dabdẽ wã, a na n zãa ada n loogo. Yãmb pa yãnde, a na n zãa ada n loogo. Sɩɩg-sõng me sẽn be ka wã, sɩɩg-sõng na n zãa ada n loog arzãna. Yaa programme kãngã n be dũni wã zugu. Sẽn be b kã tɩ b kẽng bug tẽnga, tɩ sẽn be b kã tɩ b kẽng arzãna. Masã fo sẽn data soaba bɩ yãk n tũ. Sãn datame n tũ ka, pʋʋs n bao sɩɩg-sõngo la sak Wẽnnaam goama. Sãn dat n kẽnga ka, kẽng taoor ne f yoobo la f na n yũubu la f zab la f tɩɩm la f rɩɩbo, f bãgr la f tãn-kuga, aya ka me tʋʋm yaa woto. Dẽ bãmb na n zãa a f sob rãmb n loogo yaa woto. Masã mam na n pʋʋsa yãmb yĩnga tɩ Wẽnnaam zoe yãmb nimbãaneg n sõng yãmba kãab kãngã pʋga. Yãmb na n tũume n deese. Sɩd Wẽnnaam, tõnd wʋma yãmb goama la tõnd na n saka yãmb goama. Yãmb kõta yel-wẽna sugri la yãmb pa kõt yel-wẽna soab buum ye, la yãmb kɩtdame tɩ nebã yel-wẽna sɩbgre wa tɩ b yagsa la b kamba fãa zutu. Mam doga yel-kãngã pʋga, mam yaab rãmba la mam ba rãmba, b maana kõobgo ne neb sẽn waoog tãn-kuga la bʋgd bagr la b rɩ tɩto yikãadem pʋga, pʋg-kũunã pʋga, la b sẽn maana b yell bee mam zugu. La yãmb sẽn kõ mam vẽenemã, mam kota yãmb sug ne a Zezi yʋʋrẽ. Tɩ yao n dee maam, mam ba wã pʋg pʋʋsmã kãobgã, mam yaab raoogã pʋg pʋʋsmã kãobgã, la pʋg-kũunã kãabdã, la b meere wã kãabdã, b sẽn dog maam a pʋgã, yaa ne bãmb noor kaset goam la b gom n maan kãobgã n kẽes b mese n dog tõndo. La ne mam noor kaset goam ne a Zezi zɩɩm la a Zezi yʋʋre, la mam gom Wẽnnaam taoore n kot Wẽnnaam sugri ne a Zezi yʋʋre. Mam da be kãab kãngã pʋga n togs n maanem kãadem. Pʋg-pʋʋsmã pʋga la mam da segd n wa yãmb doogẽ wã pipi tɩ yɩ yãmb waoogre tɩ mam pa reng n wa n deng n kẽng meeri n na n tɩ reeg kaset sebre n tɩ ta tɩ b sokma tɩ m sã n tara nug-bĩisi. Mam wilgame tɩ m tarame, tɩ b kɩt mam wilg nebã kaset yĩnga. La mam pidi tɩ b kãabe ne tẽngã tãn-kugr n loe mam kãabdmã. La ka ne a Zezi yʋʋr ye. Mam na n talla sebrã, la mam lokda kãobgã mam sẽn deend m kamb yĩnga ne a Zezi yʋʋre. La mam loeta m yi-kãadmã ne a Zezi yʋʋrã yetã ne a Zezi yʋʋre. Yãmb yeela tõndo tɩ tõnd n yẽ a yi n yẽ d ayo yɩ ayo la tõnd yet n yẽ n pid nug-bĩisã n na n kẽng wẽnd-doogẽ wã. Tõnd le yeelame tɩ ayo n tek n pidge. Ka tõnd kãadmã beega ne yãmb goamã la d kota sugri ne a Zezi yʋʋre. B sẽn sok tõnd wẽnd-doogã pʋgã sã n yaa naongo, sã n yaa kĩiri, sã n yaa toogo, tɩ mam yet tɩ m sakame maam ne m kamba la m meng yĩnga m kota Wẽnnaam sugri. La mam leokda kãab kãnga ne mam tẽebo la m noor kaset goam n loet tɩ m kãadmã ne a Zezi yʋʋra yetã la mam lebsd naongã la kĩirẽ la toogã mam sẽn da reege maam ne m kambã yĩnga. Yãmb yeela tõndo yaa ne tõnd noor goam la d na n kong bʋʋm, yaa ne tõnd noor goam la d na n paam bʋʋm. Mam da gom n konga bʋʋm la masã mam le gomdame n na n paam bʋʋm. Bɩ y rɩk y goamã n dee maam ne a Zezi yʋʋre. Mam sẽn maan kãobg ne bãgb rãmba la doose. Mam sẽn maan kãobg ne tẽn-kuga. Mam sẽn maan kãobg ne nas rãmbã sẽn yũ. La mam so tɩ-to. La mam gʋls shɛb n vele. Yãmb n kõt maam sugri mam yi-kãadmã yĩnga, bɩ y kell n kõ maam sugri kãab kãngã me yĩnga. Mam da maan ne zĩn-dãmbã la b no-rɛɛsdbã sẽn wilg maam tɩ mam tẽ n maan kãobg ne zĩn-dãmbã tɩtã pʋga, tãn-kuga pʋga. Doosã pʋga tɩ b zĩndãmbã ra pʋgd maam, mam kote la sugre. Rũnnã mam deeda a Zeezi mam vɩɩmã pʋga tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba, tɩ mam na n tõe a Zeezi m vɩɩmã tɛka. La bɩ yao n dee maam kãab kãngã fãa pʋga ne a Zeezi yʋʋre la a sõngma tɩ m paam bugum bʋʋda koab raare. Yaa nem sũur fãa la m kot yãmba a Zeezi maasem yĩnga. Maa yãmb na n sĩndame n dɩk y nugã n tik zuta la a sulg nengã tɩ m bõs Wẽnde sẽn kõ vẽnegrã tɩ b yãk kãab wẽnga yãmb zutu. Sɩd Wẽnnaam yaa Ba la Biiga la Sɩɩg-sõngo. Yãmb waa ne vẽnegrã la neb nins fãa sẽn tẽ n dɩk b nusi n tik b zutu, neb zak rãmba, neb kamba la b pagba, b bãngame tɩ b ra ka mi ye, la b ka mi wã ka kõ tɩ b bʋʋm tɩ b tara bʋʋm ye. Yãmb goamã vẽnegame n kao bʋʋdo. Masã mam boonda a Zeezi zɩɩmã b zugu, mam boonda a Zeezi zɩɩmã b zugu n kot yãmba tɩ y kõb sugri b yaab yaab rãmbã pʋg pʋʋsmã sẽn loe ne dũni wã yĩnga, b pʋ-kũunã sẽn loe ne dũni wã yĩnga, b sẽn loe ne zĩn-dãmbã tãn-kug la tɩɩm pʋgẽ n dogba yĩnga, bɩ y kõ nebã sugri. Bãmb me sẽn togs b ba rãmba n loe miiri la b loe kas pʋg-pʋʋsmã zĩigẽ, pʋg-kũunã zĩigẽ, tɩ wã fãa kɩɩms ra pʋgdba tɩ b yẽ tɩ b gõeemã pʋse, tɩ b zagsã sɩɩs wẽnsã n pitba, sɩɩs sõng ka tõe n pid ye kõobgã yĩnga. D kotame tɩ sẽn sɩng ne masã yãmb kõ tɩ b sugrã, bɩ Wẽnnaam fãaba tɩ sɩɩs wẽnsã looge, la bɩ sɩɩs sõng lebg n wa pid nebã masã ne a Zezi yʋʋre, la bɩ sɩɩs sõng lebg n wa soog nebã ne a Zezi yʋʋre. D kaooda kãab bãmbã fãa zãng bʋʋdo ne a Zezi sẽn ki kũumda pika zugã maasem yĩnga. D kaooda kãobg bud fãa n ka zems bʋʋdo nin-bãmbã n tik b zutã yĩnga, tɩ kãab bãmb fãa bʋʋd kao ne a Zezi zɩɩm, n kao ne a Zezi yʋʋre, tɩ Wẽnnaam delibr nin-bãmba tɩ b paam n kẽ yãmb soolmã pʋga tɩ koɛɛg ka be ye. Wẽnnaam yaa nimbãan-zoɛtã, kotame tɩ ree nebã kosgo, kotame tɩ yis nebã b bi-beesã roto, yiisi nebã b yembdã pʋgẽ. Yãmb yeela tʋm-tʋmdã Izayi y sõmblmã pʋgẽ tɩ yãmba a Wẽnde yãmb kɩtdame tɩ nebã fãa lebga a Zezi n so. La nebã sẽn lebg a Zezi n so wã, yãmb dɩka nebã fãa maan pʋleng ne a Zezi. Y goamã yɩɩ woto. Tõnd tikda gom-kãnga n yet tɩ yãmb dɩk nebã fãa maan pʋleng ne a Zezi, n yet t'a puk nebã nina. Gomdã waam tɩ nebã nina puk, n yet t'a yiis nebã bi-beesã roogã, n yet t'a yiis nebã yembd pʋgã, n yet t'a yiis nebã lika pʋgã, tɩ b lebga yiisgã pʋgẽ masã la d maan kõobg ne yãmba, tɩ kãab kãngã wa nebã zutu, b sẽn tẽ la b tikã, tɩ ne a Zezi yʋʋre bɩ nebã yɩ bi-beesã roto, ne a Zezi yʋʋre nebã yɩ zĩn-dãmbã yembdã pʋga, ne a Zezi yʋʋre nebã yɩ lika pʋga, ne a Zezi yʋʋre bɩ nebã yɩ kũumã pʋga. La masã bɩ nebã ning nebã Wẽnnaam ning nebã zutã barka ne a Zezi yʋʋre. Yãmb yeela ne tʋm-tʋmda a Salmo noore yel-bũna sapitr 31 vɛrsa 9 tɩ b gom n kõ neb nins sẽn ka tẽ n gom b mensã yĩnga. La lem leb n wilgame tɩ b gom n kõ bʋʋdã tɩrga, la a leb n yeele ne tʋm-tʋmdã pʋʋn noore tɩ yaa ne tõndo noor la d na n kɩs kaset n yaool n paam fãagre. Nebã tẽeme wakr kãnga, gom kãngã yã sẽn gom t'a gʋlse la gomdã sẽn vɩ wã wa nebã zutu n lok nebã wa b sẽn tũ n deesã, n yiis nebã wa b sẽn tũ n deesã, la a ning nebã zutã barka la a sõngba a Zozi maasem yĩnga.